Hello, nam mite ho, avelin ihung kimuto kit tauvin, phat masa a kana sei banga chu, phat chomkhat insung kin neo neo jeh a Guwahati lang kana che chu, hapta khat lang tuni nikho in kahung kile in, hinla in lang lhung pei lou a, Dimapur a jan khat kahung gidan kit u hin na. Tujan hi Dimapur a eiho, eimi ho hotel bol khat na. Lai chu kahung gi diu, jing jingkah le matah a in lang, Kukiland lang kahin jot diu ahin na. Tun kahung kile tan, khatvei nilhah ka live a jong kana sei tan. Guwahati langin insung mite toh kin chom chom khat kapotdoh e kana ti chu na. Tua hi Dimapur a tujan kahung gena diu, Astral Hotel. Chuchu khatvei nan vetsah ving kating. Langa hi kotna hung kilut ding ahitan, langa hi lupna khat, lupna ni, na single bed ahin, single bed ahin, lai hung geh diu hin, fan, langa hi pung aumin, lai table hin, thil ho, hita hi thil ho koina, table hin, tui ho hin, ka bag ho hin. Tujan lai a hi, Astral Hotel a hi kahung geh diu. Hiche eiho Dimapur sunga, eiho eimi hon, eiho eimi khat in abol hotel khat hi jeh a chu, mi dang dang, jat dang dang. Jat dang dang hotel a gena ding jong chu tampi um nan hijongle, eiho le eiho kisupport tona jal a chu, eiho le eiho kisupport u te, akiti jeh a chu, eimi hotel hi kaholdoh na nalai a hi kahung ge diu hin, koitabang Guwahati dunga, Dimapur dunga, Guwahati dung pha ahilou le, Dimapur dunga gehdan nom i um uva ahile, chulai a hi, Dimapur sunga hi i ka gehdan thei u hi, eimi hotel na chu i pao kibahpi jong hin, i deidei jong kisei thei hi, ti chu hin. Ana jon cheh uvin lang. Lai hi TV aumin langa ho AC lang hi toilet bathroom lang hin. Lang hi pam lang view ja nei tan. Chulai hi thil kikoina, tuta chu kalhun jeh uvin achom deh duh nalai in. Imacha um pon na hita hi. Kikoi hi jeng in. Lai hi touna khat um in. Lang hi pam lang potdohna. Chu chu hin. Eimi hin, i deidei jong akisei thei in, chutah le hospitality jong ahoi in. Phaten mi serve abol uvin. Lang hi 101. Lang ho. Hotel sung hi o. Chu chu hi. Tua hi bu neh a kache diu tai. खाना इधर ही मिल जाएगा? हाँ, इधर मिल जाएगा सर। जो चाहिए इधर ही। Nga me ka bol cha lai tau he. Kan ne chai gam tauvin. Nasa mong mong e. Atui mo pon. Bul me ang tui sel e. Good morning from Dimapur. Nabonun jingkah pha. Tutah chun kahung kithoudoh in. Hiche anoi langa ka gari hin. Hiche hi Astral Hotel te hi hotel anom lheh in ahivangin. Gari garage vanga alhasam uvin na. Lai pam dung po a kimo nga ahin. Hin bol bol uvin tin, hin semdoh na uvin tin. Janlhah chu kahung lhun a chu lai dunga hi gari hita khu chap liu hi lai hi. Tuin kahung tho a hi gari khat cha um tapon. Kei gari toh mi gari khat, gari ni bou um tan. Janlhah chu gari leh chet ham kati in na. Khovah masanga hi, kho hung vah lhah lhah hi mi hi akin akin a, ana lhei mong gam dan ahi tan. That's all. Thupi pon na chu chu. Hiche Dimapur ahin, Dimapur. View of Dimapur. In nung lang hi jeh ahi. Amalang a kium hile view hoitah kimu ding hin. Ka umnau hi anung lang hi jeh in upai um pon. Problem um deh lou pi chu. Okay. Kahung kipat doh kit diu ahitan, kahung doh tauvin. Lang counter hin na. Tua kahung doh diu ahitai, in lang kajuh diu, hoilai lai kache pa diu ham kahe poi. Hiche pam lang ahitai. Hiche hi hotel sung chu ahin na. Midang dang kol le vai koma nalut uva. Pao helou a. Genthei tah a nakihou sang uva chu najat mi koma nalut na nadei dei nakisei chu nang dinga phachom jo ahi. Hiche hin hung kaltou na. Reception, chulai sunga nalut ding, lai nakaltou ding, lai step a nakaltou ding, athim deh duh in. Oi, katen, kati san thi kahe. Tua hi bazar chomkhat kahung kai uvin. Bazar kakai pet uva chu kalal behseh na. Video kahin sem man tapon tua hi. Jubi tui. Jubi tui kan lah pa diu. Kan lah pa chai chai u le. In lang. Jubi tui kan don diu. Kan don chai chai u le, in lang kan jut diu ahitai. In lang kan jut diu ahitai. Tua hi pung 12 val tan. Iti phat na hung kilhung ta dam. Lang khu kadong le le tong u, anung lang ho khu nom am. Nui jat um thei dan dan u hi. पानी होगा इसमें। इसमें थोड़ा होगा। हाँ। Tui mo the na lai a tui chu. Dong va le chu neo khan atah dom dom na tang. Tui mo ran. Atah lou le thei hi ve ta. Jubi tui. Tua hi jubi tui kan chop va. खराब होगा ये। Lai kong lian thei diu ahitai. Oi, mo va le. Henu, henu. Kichai doh tam ke. Ijat thei. 360. Le boi chop chai pi. Themkhat um e som le. 60. Nang chua man keini ni doh han vang chu. Tui mo va le. I le mang dik tam chi. Chop chai tung. India, Nagaland, tua hi KFC. In langa tute ding, tute chate ding. KFC. KFC hin chon ati jeh uva chu. Neo khat. KFC ka ga la hin na. Langa hi. Tua hi KFC. Ka cho lai ta hin. KFC muna ka um in na. Chumu kidim a. Chi kan la chai chai la kyo. Ka hung kile pei pei ding, in lang ka jot pei pei ding. Hoi ha. Nabon un jingkah pha. Jan lha chun vai gei ten na, pung 10 lang pen in ka lhung uvin ahile. Ka lal behseh phat na chun, ka lhun lhun na chun, hiti chun ka kichol pei pei tan na. Ajeh chu Kohima lah a khu landslide um hi het u hin na, hiche jeh a chu lampel a chom beh a kivel ahi na, chi kha jousen het diu hin, hiche a khu, ka ga vel na uva chu Kohima sung khu hitia kivel tabang hin na, ka ga vel na uvin, pung 2 pung 3 lang phat ka sumang uvin. Ka hung jan khang den tauvin na, Kohima kan phah uva chu ka hung jan khang uva ahitai, ajeh chu lampel langa kiche jeh a chu na, hiche a chu vai gei tah in kilhun jeh in, jan lha chun video conclusion achaina ka hin sem thei pon, hiche jeh a chu tuni jingkah hi achaina kan sem ahin. Tu chung ka journey hi, ka genthei e kiti da hei, ka genthei poi kiti da ham, gentheina neo neo kitoh tho in na, ipi jeh ham itile Jangkei in akilamlha thei pon, mun tin, mun achim jeh, landslide um jeh in akilamlha thei pon, hiche jeh a chu, hoi lang lang a kivel le le ham, boi mong mong ahi in. Hijongle, tu chung ka journey neo neo ahi in, ka kimanchahna neo neo ka ga kan so thu hin kipa um e, video hichan hin ana chai taute, ka video hin ve ho jouse nabonchauvin um nop tauvin.